Oi, Fuad ini. Utang dak dibayar-bayar. Ngupload di Instagram, di restoran, di hotel. Nah, ini dio budaknyo. Kurang-kurang lewat depan rumahku dio. Nantang dio. Oi, Ad, kau ni, Ad. Ngapo, Bang? Dak usah cecak dak tahu, Ad, kau ni, Ad. Bayar utang kau. Oh, dak ado duit aku, Bang. Sudahlah, ku jingok di medsos kau cak mati kekayuan sepanjangan ini. Ah, pasti abang nengok foto aku yang lagi makan di restoran, nginep di hotel itu kan. Aku tu make kartu nah, Bang. Super Sumsel. Kartu apo ni, Ad? Apo manfaatnyo? Men abang punyo kartu ni, abang pacak nginep di hotel, makan di restoran, dapat diskon. Se-Sumsel, Bang. Nah, sikok lagi. Kartu ni asli punyo wong Sumsel, dak katek di kota lain. Ini tak aku be. Aku nak makan lemak, nak nginep di hotel jugo. Oh, jangan, Bang. Oh, Ad, selamo utang kau belum kau bayar, ini ku tahan.